Мин бит минең 50-нән ашыу пьеса авторы, шунан 30-дан күберәге комедиялар. Мин комедияларҙы ул күбеһен яҙҙым театрҙарҙың режиссерҙарҙың һорауы буйынса. Һәм комедиялар мин һәр ваҡыт ниндәйҙер проблема, етди проблеманы алып, шуны көлөү аша сисергә, күрһәтергә, уйланырға мәжбүр иткем килә. Бына әле яңы бер хатын әйткән ине: "Былар һис тә комедия түгел, былар бит бөтәһе лә трагедия", тип. Ысынлап та, анда һәр береһендә етди проблема күтәрелә. Һәм был бында икенсе томда бөтәһе лә комедия, һәм ул бында комедиялар тип тышына яҙманылар шул, яҙһалар нирәк һәйбәтерәк һатылыр ине. Былай хәҙер бит театрҙар күп ҡуялар. Бына әле мин әле генә бына бөткән аҙнала ғына булып ҡайттым Бөрйән, Әблилев, Баймаҡ райондарында. Анда халыҡ театрҙары күрһәтте спектаклдәрен. Беҙ 20-гә яҡын спектакль ҡараныҡ. Бына шунда минең бик күп комедияларҙы ҡуйғандар халыҡ театрҙары. Һәм бик һәйбәт уйнайҙар һәр беҙҙең ниҙәр, халыҡ театрҙары актерҙары. Мин бик ҡыуанып ҡайттым. Бына бер икәү генә аҙыраҡ кәңәштәр әйттем инде, ләкин улар комедия ҡуйырға яраталар һәм ҡуялар. Шуға беҙҙең ниҙә халыҡ бит инде театрға барып ныҡ ҡайғыға ҡалып ҡайтып килмәй, уның көлөп, ҡыуанып ултырғы килә. Бына шуларҙы иҫәпкә алып яҙылған әҫәрҙәр ул, һәм улар бик ни кәрәкле театрҙарға. Беренсе томда минең ни ине, ул тарихи пьесалар, анда төрлө шәхестәр тураһында булды ул, әле лә һатыуҙа бар шикелле. Беренсе том минең һайланма әҫәре. Анда Нидән Салауат Юлаев, Зәки Вәлиди, Муса Мортазин, Рәми Ғарипов, Һәҙиә Дәүләшина, хатта Муса Кәримдең бала-саға тураһында анда бар пьесалар. Шуға мин бөтә яҡтан пьесаны төрлө яҡтан киң даирәлә яҙырға тырышам. Драма ла булһын, комедия лә булһын. Бына әле яңыраҡ ҡына тағы бер комедия тамамлап ултырам. Ә былай прозаны ла онотмайым мин, бына әле 18-нсе йылда мин яҙҙым «Бабич» тигән роман, ул «Ағиҙел» журналында баҫылып сыҡты һәм бик халыҡ оҡшатты. Бына әле көтәм, уның айырым китап булып сыҡҡан, һәм йәнә романым «Ағиҙел» журналының бишенсе һанында баҫыла башлай. Бына күп кенә өҙөктәр мин бирҙем гәзиттәргә, журналдарға.